Andorang somarsaur hita dohot hata ni debata jumulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhu naroha imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita. Di dia pehita maringana di bagasan tikion asin roha ni debatama na semandungani hita saluhuna. Donga sapor siaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hata ni dibata naga betupu jamita di hita di bagasan tikion. Tarsurat do di Yesaya pitu ayat 10 sahatu saplonom. Ujaha homajo isini turpuki tutonga-tongata sonom madidok. Akup ni didok Jehovah ma madok si Ahas songonon. Pangido sedatad dadi ho sia Jehovah di Batam. Pangido siya benua toru, manang sian benua gijak sahali. Jadi ninna si Ahas ma, dangulwa mangido, asa unang huuju ni Jehovah. Jadi ninna si Yesaya ma, watangi homma ale pinopar ni si Daud. Dang do pesai hamu paururuho jolma, dohok do di mataku neng lujam muna. Di baheni apalah Tuhan sendiri mamangalehon sedatad dadi hamu. Idama gabi-gabiam masada namar baju. Jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon nama guarna Immanuel. Mantega doho situat niluwa panganonna. Pai madiboto mabolokon najat. Jala mamilit nadenggan. Aitagan so diboto danakido pai mabolokon najat. Jala mamilit nadenggan. Tarulang matanoi nani rajaan nina dua raja hina biaramui. Ido saana. Donga sapor siaon di bagasan Tuhatta Yesus. Uju di begi raja Ahas. Sakap nisi resin raja siaram. Dohot si Peka anak nisi Remalia. Ima raja sian Israel Utara. Namar sakap naing menyerang luak Juda. Manang Israel Selatan, mabiar ma Raja Ahas rabdoh bangsona. Di tonga-tonga ni biar ni rohanai, disuruh di batama si Yesaya, madapoton si Ahas madok, asa unak pola mabiar si Ahas. Bahkan di dokdo, nasotu padoi masa. Songon nabui teida di ayat pitu adorang suturpukon. Lapatanna di paposdo rohani Raja Ahas asa unak pola mabiar maradupon tahini si resin doho si Pekai aidang luason ni debatai masa tunasida didok si Yesaya dope tu si Ahas di ayat 4 songonon teguhkanlah hatimu dan tinggallah tenang, janganlah takut dan janganlah hatimu kecut karena kedua puntung kayu api yang berasap ini, yaitu kepanasan amarah Rezin dengan Aram dan anak Remalia. Artinya, kedua bangsa itu digambarkan seperti puntung kayu api. Tidak merupakan bahaya yang harus ditakuti. Meskipun ada apinya, yaitu amarahnya, tetapi tidak dapat menghanguskan. Yang penting, Ahas harus mempercayai Tuhan dan bersandar hanya kepada Tuhan saja. Alai atik pe nang didok songoni, tong dodak porsia si Ahas. Tong asaha porsiaon, duk songoni disuruh di batama muse si Yesaya madok tu si Ahas sona jupak kita di bagasa turpuk jami tahun. Didok, pangido masa datad di Hosea Jehovah di Batam. Manang natad da siya benua toru pei, manang natad da siya benua gijak sehali. Artina, asa tuk porsia si Ahas di pangaramotiun ni debata, dilehod do kesempatan, laho memilih tada aha, nalaho si bahero ni debata. Apa saja tanda yang dimintanya, Tuhan bersedia memberikan tanda agar Ahas benar-benar percaya
bahwa Tuhan akan melindunginya. Alai ahama alus nisi ahas, uju ditawarho tu ibana mamilit tadda si baheno ni debata. Di ayat 12 didok si ahas do, dangulua mangido asa unang hujuni Jehovah. Dong asa persiaon, sepintas ulido begion alus nisi ahasi. Alai siat tindakan dibana selanjutnya, tarboto ma pabua si palecem do HP alusne. Artinya, jawaban ahas itu adalah pertanda bahwa dia tidak percaya dan tidak mau bersandar pada campur tangan Tuhan. Justru sebaliknya, Ahas lebih memilih percaya dan mengandalkan kekuatan bangsa Asyur untuk melawan musuhnya, yakni Raja Aram dan Israel Utara. Tindakannya itu dapat kita baca pada kitab 2 Raja-Raja 16 ayat 5-18. Jadi, naung ditahi rohani si Ahas do HP mengidu bantuan di bangsa Asyur. Ubain atar didok ibana di alusnai naso jadi hujuni Jehovah. Hal itu menunjukkan bahwa Ahas memilih untuk mengandalkan bangsa Asyur daripada kuasa Tuhan. Duk songoni alus nisi Ahas kesalma pakilalan nisi Jesaya. Didok ibana ma. Watangi kamu ma ale pinok parnisi Daud. Dang dope sai hamu paururu hojol ma. Doho do debataku neng lujam muna. Artina, ngamula hula panurirangi menugihun si Ahas asa marhapo satu debata. Alai dang dipardulio si Ahas. Habe ikut doho dope neng lujaan na Tuhani. Alani didok si Jesaya mah. Apalah Tuhani sendiri mamangaleho sedetad dadi hamu. Ida ma, gabi-gabian masada na merbaju. Jala tumbuhon sada anak, jala bahinon nama guarna Immanuel, ima na di ayat 10. Lapatanna, sotung diri pusi Ahas, naholak kata sebing pangatoyan ni Tuhani dinguluna, songuni nang dingulu ni bangsone. Nuaeng Tuhani sendiri ma na mangalehut tadda di pangaramotionna. Tuhan berjanji akan turut campur tangan bagi penderitaan umat yang percaya pada Tuhan. Ditikina gabi-gabian masada namar baju, jala tumbuhon anak, jala bahenon nama guarna Immanuel, lapatanna dongatama debata. Tuhan beserta kita. Jala hasesau nitardai martudu-tudu doi Tuhan tutubu ni Tuhan Yesus. Yesus do naginoranna Immanueli, jala natinubuhon ni sada namar baju, ima si Maria. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhan ta Yesus, dia ma naneng dohono ni turpukot tu hita, lumubi di minggu Advent na papatonon. Di nama nomu pesta Natal, dohot haroro ni Tuhani hita muse. Marhide turpuk jami taon, dilehot do tu hita pos ni roha. Babua radido tu hatai mangatoi jala mangaramoti nasa nguluta. Asa saya di bagasar dame doho lasnya roha. Donga sa porsiaon, perjalanan hidup kita ini mirip bagaikan bahtera yang sedang mengarungi lautan. Yang terkadang tenang, tetapi tidak jarang juga harus diterjang ombak besar yang bisa menghanyutkan. Artinya, perjalanan hidup kita ini tidak selalu berjalan mulus. Berjalan dalam suasana aman dan tenang. Tetapi terkadang diperhadapkan dengan hal-hal yang bisa menimbulkan rasa takut, khawatir, bahkan putus asa. Terlebih ketika situasi yang sedang dihadapi berpotensi mengancam dan membahayakan keselamatan hidup. Tapi kita bersyukur pada Tuhan melalui firman-Nya saat ini, iman dan pengharapan kita kembali diteguhkan.
Tuhan berjanji tidak akan membiarkan kita sendiri untuk menghadapi segala situasi yang menimbulkan ketakutan itu. Tuhan akan menyertai setiap umat yang percaya kepadanya. Dan tanda penyertaan Tuhan sudah dinyatakan di dalam Yesus Kristus. Dialah Immanuel, yang artinya Allah beserta kita. Bila Tuhan beserta dengan kita, maka kita akan semakin yakin, semakin percaya bahwa Tuhan pasti menolong dan menuntun kita, sehingga hidup kita merasakan damai dan sejahtera dalam menjalani hidup ini. Immanuel, dongattama debata. Omma napaposoro hatta. Laho mengadopi manangaha penaikon si bulusot tadi nguluang. Jala sadihari manang di dia pehita, di papos doro hatta. Pabuatu doh waso ni Tuhani, maddongani jala mangaramoti ngulutta. Di baheni tapaholang ma bakko songon si ahasi sian ngulutta. Ima na manulak pangaramotion ni Tuhani di bagasa nguluna. Alai totong mamarhaposan jala marsigat tung tu di batahita. Manang na ditikkilas ni roha, suwak songoni nang ditikki arsak ni roha pe. Molo pardonganon dihajol mauta boido musiman. Nidok ru musiman rupaning tikyarong dihita manang tikyarong si haraponon na kita boido jonok akkadongani bakkan martabba dongata. Alai tikkimoru manang lam suadong dihita apalagi ma ujuro akka parukilon bahkan persahiton basipata uru duga bilang medawak kadongani. Songo pengalaman ni si Jopiate uju mardapok-dapok parsuryoni rotu bagasa nguluna. Alai yang gode bata justru Immanuel do digalektai. Disudi akka hahuramattai. Jala manotong do paddongani onna di bagasa ngulun yakana porsia. Ido barita las nyeroha tu hita di bagasa tikyo. Di patugu do pos nyerohatta. Naradido tu hattai maddongani hita. Manang sadihari pe. Jala manang di dia pe hita maringanan. Jala paddonganion ni Tuhani. Paddonganion na mabuat dame. Paddonganion na mabuat las jeroha dohot haluau do di bagasa mulutta. Dang luason ni Tuhani be akkana porsiai. Saya di bagasa biar. Saya di bagasan hatahuton. Alanunga Immanuel. Dongattama debata. Amin.